Ya tabi peninga selamat betemu baru enggau aku pengeluar program Tapang Bekumbai. Begulai baru kitai ba cherita Misteri Lubuk Guchi. Tusun ke 17 kitai ke sekali tu ngambi kena muai masa muai jam kitai. Nyadi beketu meh bunyi cherita Misteri Lubuk Guchi tusun ke 17 kitai ke sekali tu bala peninga semua. Sebai tu laban ke gali ngimbai bintang. Dia iya nyepi kaki iya baka ke ditendang orang malam nya. Meda baka nya beruman tudah sebai tu angkat, pia mega iya terus ngereak Imat. Umas tinduk wai. Udah datai baru dinggai. Ko sebai ngereak tudah Imat. Enda ga pedis digereak, iya pan lalu angkat. Pia iya lalu nugungka kayu ngagai tugung api enggai ke padam. Udah nya seduai pan sama duduk. Enda nemu nama enda ulih iya udah tu, sepengudah iya ngelalangka diri enda lama tadi. Pia ku Sebai ngepun kerandau seduai iya. Au sedia aja meh kitai wai. Anang telunga. Ko Imbat nyaut Sebai. Seduai sigi enda ngerak orang bukai. Awak ke sida bukai nya tinduk dulu. Hari kemalam penda ga panjai agi. Kira ke bisi pukul tiga pagi pia ba jam ti baka jam kitai ke diatu. Au enda berasai nyau pagi ga hari. Sida ke malu tubai jaga udah malu tubai dulu din. Rindang amat meh sida beribun pagi nya. Nyau kili ke agi. Nyau datai ba Lubuk Guchi agi meh sida beribun. Enda muka mukai maya bintang ke angkat. Dia di kaki iya lalu tesengku mimit. Ngujung ke iya nyau labuh kai. Pia mega jenging lalu merejuk kai lalu nitih ke bintang ke labuh kai nya tadi. Lalu ditarik iya lengan bintang lalu bai iya pansut ari ai. Sida ke meda nadai enda kesal magang kelebih agi indai bintang laban utai ke nyadi nya ba mua mata iya empu. Sida apai enggau indai bintang nadai ati ka beribun agi. Pia mega sida lalu mulai kediri ke rumah. Datai di rumah, baka selama meh sida berintu ke utai. Semina bintang aja enda baka selama. Iya enda kiruh enggau bulan ngadu ke utai sereta bepanduk ke utai. Bulan enda agi ibuh ke iya, engka tudah telelak kini. Tauka bisi pemedis maya labuh ari perau tadi. Au ari siti lain ga ulih bintang. Ari siti mega lain agi ga ulih iya. Apai enggau indai iya pan nyau majak tusah ati. Tusah ati meda ulih anak iya nyau enda baka selama. Au bisi ari siti, dia tudai bintang tu bendar amat nganu bulan. Datai nyau ke diburu iya lari tudai bulan. Ketegal ke tumu dani, ketegal enggau lalu indai iya nyauk baka selama. Enti kitai agi ingat ke bulan, bulan tu sigi dulu belama mandi kai. Tumu pagi iya sereta indai iya lalu nyauk. Laban ke ngai seretai enggau orang mayuh nyauk, mayuh nembiak ngai ke ngeruh ai. Datai sida bulan enggau indai iya, baru meh bintang tu nurun mandi ke ai. Ke sekali tu, bintang raya pemangah kenu ku jerita. Raya pemangah meda bulan kena seretai iya mandi ke ai. Hii. Ngai enda luba-luba ditu tumu nyauk. Tumu mandi kai kin. Sampai ke di ninggal ke aku neh. Alai lari di kin. Malu ke aku aja ditu. Enda nemu diri anih umang. Nemu ka lebih-lebih ari aku. Ko Bintang lalu muru tudah bulan. Mulut iya durah-durah bejaku sereta jari iya nikau-senikau ke gari enggau keresa bulan. Enggau sabak-sabak bulan tengumpul keresa ke ditikau Bintang. Ditikau bintang ngagai tanju ujung bilik. Iya meh bulan ke ngemai keresa tama ke bilik baru. Lalu diempai bintang ba mua pintu terus dijuk ke iya tudah bulan. Aku udah muai keresa di majak ke ditama ke bilik kami baru. Nadai endur diau din di diau. Dalam kampung jerung din. Pulai enggau sida jelu din. Ko bintang bejaku baru ngial ke bulan tu lari. Nai aka, enda kala deh ngaga kami beketu. Iya dini aku diau ga bangat diburu deh beketu. Bulan enggau sabak-sabak anang minta pengasih ba aku deh. Aku udah madah lari ari bilik tau lari meh. Ko Bintang nadai beampun-ampun agi. Nama meh penyalah aku bangat ke digaga ka baka tu. Apai enggau indai aku ngelara pengawa Bintang pan lebih buru ari bilik nya. Nama meh penyadi aya tuai rumah digaga anak asi iya baka nya. Seduai apai, indai, enti enggai meda ku ngasuh iya lari ari bilik tu, seduai tu pansut ari bilik tu mega. Nama seduai bangan ngemang ke anak patu balu nya? Sapa anak seduai aku tauka iya? Anak, ari umur bulan dua taun, kami dua indai di ngibun iya nyadika menyadi di. Nadai kala bechiping kami dua indai di enggau seduai. Nadai kala ku ngajar di bejaku baka nya. Nama mega ngeregau ati di dia? Ko Apai Bintang bejaku enggau ati ti sinu. Sinu ati meda pengawa anak iya bangat nyelai baka nya. Au agi ka bejaku apai iya. Meda temepak aja gari apai enggau indai iya ditikau ke bintang. Nyah upah seduai. Bangat ngemang ke anak sial nya. Alai seduai mindah ari bilik tau enggau iya. Ko bintang lalu ngial ke apai enggau indai iya. Nai, kini ke dimuru kami dua apai deh endu, nama nadai penyinu agi ba ati di dia. Ko indai iya mega bejaku enggau sesabak. Nyin anak asi seduai. Alai nitih ke iya seduai. Enggau iya dekampung jerung din. Au nyau mapai enggau indai ngumpul keresa seduai ke ulih dijengkau. Rujak ke seduai dalam uyut. Sempat ginai nyimpan keresa garam biching enggau duku. Seduai mupuk nurun nengah tangga ujung bilik. Nadai meh sapa nemu penunga seduai iya. Pia mega orang ba bilik sepiak-sepiak. Tau enda ninga bintang reradak muru sida sebilik. Nya meh utai ke nyelai maya nya kenu ku jerita. Maya nya mega apai enggau indai iya nadai mega meda bulan agi. Kini meh tunga enu bulan tadi wai. Eh sama enda nemu mentua tu wai. Pama ga enti enu bulan bisi tadi sama ga kitai mindah kelangkau umai din. Ko indai nya majak sinu. Pia mega iya enggai bebadu nyabak. Au arap ke endu nya nemu meh ngenati kediri. Oh Petara, lindung meh anak-anak aku. Ko indai seduai bejaku enggau ati ti sinu, ngengkahka seduai bulan enggau bintang ngagai jari Petara. Sampi indai kitai chukup iya ngasi, taja enda baka chabi enda pedas tekala nya. Telih sigi telih meh ati, tang nadai kitai ulih ngelaban kuasa Petara ti nempa kitai, engka iya pulai ke pemanah ngagai sida sebilik. Au nyau puas seduai ke bejalai, seduai pan lalu datai ba langkau kebun sida. Dia meh seduai ngemai diri, nadai sapa nemu penunga seduai iya. Nyadi bulan tu tadi, sepengudah ke diburu bintang, iya lalu ke pendai lalu betemu enggau Telajan ke menua mandi. Iya nadai sekali nemu apai enggau indai iya diburu bintang. Bulan lalu dibai Telajan pulai ngagai bilik sida iya. Dia Bulan pan lalu nusi ke semua utai ti udah nyadi. Nyau semua sida iya ke irau ati meda pengawa bintang baka nya. Ari indu ke mereti. Angkun ke jaku apai enggau indai tekala nya betukar nyadi indu ke rengkal. Tegong ke sama ninga utai ke ditusi Bulan, bangat nantu arap iya. Ukai gi iya ngumbai Bulan tu ngaga jaku. Tang iya bangat enda pechaya orang ti pemadu sayau bangat jampat amat berubah. Aku ka kin dulu akih, ka nguji berandau enggau Bintang enda lama. Pia ku Tegong madah ke Telajan enggau sama sida iya dia. Sebai laban ka enda nemu, dia iya lalu enda bemunyi. Au alai makih, pia ko Telajan ari mayuh jaku, engka bai kelalu ngan nyadi berunding meh kini. Tegong ke ngabas sida bintang sebilik tu tadi nengah ujung bilik. Engka enda nyamai meh peda orang nengah ruai. Au meda pintu ditambik ari dalam, dia tudah Tegong tu lalu ngetuk pintu. Bintang lebuh ke dinga orang bisi ngetuk pintu, nyau angat ati iya dia laban ke ngachau pengawa iya kenu ke ati iya din. Sereta iya ke muka pintu, dia Bintang telalu merak Tegong. Nama bangat rerauh, enggai meda orang senang mimit, ko tudah Bintang. Sereta iya nya enggau kaki iya pan lalu numpu dada Tegong. Datai di tanju tudah labuh ke tanah tudah Tegong ditumbu Bintang. Nyau benemuh tudah Tegong ngangkat kediri pia lalu mulai kediri ngagai bilik sida Telajan. Kering diri Tegong kenu ke jerita nya tadi laban ke enda ngadang. Enti baka aku tu kada enda lupa lalat aku terengkah ke tanah din. Au pama ga pengering Bintang maya nya Nina Tegong nya majak irau ati. Baru iya meda Bintang mantaika pemangah iya. Ketemu iya ngelama tu, Bintang tu meh indu ke bangat nelap, nya meh ngasuh ati iya nya balat tekait. Iya lapa dek teberunsai, tanchut nya abis latih akih. Ko Telajan nanya Tegong, meda pendiau nya baka ke udah binsai ke orang. Begadai Tegong nuduk kediri, laban ngenatka pemedis diri. Iya mega lalu madahka sida utai ke udah nyadi din tadi. Misteri Lubuk Guchi. Ya peninga semua nyadi cherita Misteri Lubuk Guchi dilengkaka aku naka tu dulu. Ngarapka kitai betemu baru ba tusun ke 18. Nya aja bala peninga semua. Mupuk dulu aku. Terima kasih.